A ja se dopomnil rady na jedno najstaršeho wobydlerja, Max Laduš. To nie mógł hač do końca znano, to je pak przed 2 albo 3 latami zemrel. On běše taki dobry powiedar. On je z wiele dopomnienków wiedział powiedzieć. Dzieci však sú samo jednu małą knižku zotawieli, składosti jeho narodin, albo što. Gdzieś są takie epizody niemscy napisane. Ale hewak je nebych wiedział, że tu hače jeden w tym Rosko tu nie znate, da su ludzie powiedzieli, że był wielki nacji. A to si mnie zoniwa. A je zakazał jednemu drugiemu serbsce ryczeć, hewak, ja nie wiem, to wiem, z czym je on rozuł, ale na to są ludzie dopomnieli.